Salam. Damai nasihat Tuhata, dohot asini rohani Tuhan Yesus Kristus ma, na mangingani ganop rohata, asa di nama nangihon hatani debata hita dapotan pasu-pasu dohot bisuk nasihan Tuhata mahita. Tak parada merhata, tatangihon ma parsejarata di hari Kamis, nagabesada parsejaran di hita, tong dopen nama naringote, taringot tu si Joshua. Joshua dohot hita. Hita dison ima nama ngalapataton huriai, huriai. Hita mananghami. Joshua dohot hita. Si Joshua ima sada gombaran nama nudu tuha gogonop ni parhobasan ni Tuhata Yesus Kristus di tonga-tonga ni huri. Ya. Ima pamatang ni Kristus sendiri. Di bagasan pangatusion dia do, perporangan na niulahon ni halak Israel marhite Pangulo balangon ni si Joshua manggombarhon tu parukilon partondion ni huriai. Ima ditikita saunarion. Jadi songon dia do harimbaron na, songon dia do perbedaan na. Di sana dong piga-pigaya na perlu si jahata asa takas statusi songon dia aka si panurati malon sada gombaran. Tajama jolo. Tajama jolo sian hatan ni dia bantah di sada Timotius sada 10 lalu on ima apa-apa ni si Paulus tu si Timotius. Ima podahon songon na huapehon tuho anak koko Timotius sombar tuhata panurirangon na jolo akan nataringo tuho asam marhite-hitei manaluhon paraloan na denggani. Songonima poda apa-apa na pinasa ni Apostel Paulus tu anak rohani na ima si Timotius. Di 2 Timotius 4:7 didok nunga hupasidong paraluan na denggani nunga hupaujung parlojongoki ramot hubain porsione. Jadi ondotong sada soso-soso tu si Timotius dinalahon manguluhon huriai. Langsung ni datang Mose pandok ni si Paulus di Efesus sono ayat 10 ro di 12 dukon ni gabi tugu maha rohamuna nina ya. Tugu maha rohamuna dibugasat Tuhani dohot dibugasan hagogo onna na tugui hagogo na sumurong na siyat Tuhani. Solukok hamuma pahian sinjata na siyan debata asa taralo hamuna uti-utian ni si bolisi. Ondo na gabi sada tantangan dihita ditikin na parpudyon lau mangalo uti-utian ni si bolisi. Da marukil hita mangalo mudar. Alai aka hagogoon parhuaso si gonggom hasianganon hasiangan haholomonon akaido nagabe musutta alani huriai ikonadong sinjata ya. Jadi mangalo api sumbian ni sibolis manang uti-utian ni sibolisi ikon jalota senjata. Tutudo di bugasan daging dope hami ini Apostol Paulus mencari 2 Korintus 10 ayat 3 sa di 5 alai indang marguru tu daging parukiran nami atong marguru tu dia do aindada manghiton daging sinjata nami marukil tung margogo do debata lah mangarupakon akata bata. O anggo hagogoon na pakeon ni huriai pakeon ta
lam mengarupakon aka dinding pemisah ima gogoni Tuhan. Ai hurupako kami doaka pikiran habisuhon rodi nasa rohana timbo. Na hehe mangalo perbinutuan nasian debata. Hui huto kami do nasa hui hoti hami do nasa roha asa gabe pangoloi di Kristus. Songonima pandoknya Apostel Paulus ya diperupakon aka pikiran habisuhan portibi ya. Alai diihoti nasa roha asa gabe pangoloi di Kristus. Nah, jadi songoni matutu tabereng hatani debata di hita di satikyon na patuguhon huriyai. Songon dia do tutu perdalanan ni huriyai tabereng sahatu nguruni Kristus. Ya. Jadi si panura di pada naimbaruon maka tindakon hagogonop ni eklesiologis ya nguluni huriyai sian tipologi si Joshua ruas ni daging ni Kristus imahita imahuriyai na persidoho di bugasan parporangan partondion mangalo hagogoon ni parjahat alai nak pesongoni di pakilalahon na sidado hasonangan paradianan asini roha ni debata. Ai tahun parasi rohaon do saunari alani taharikoton ma membongoti paradianan parasi rohaoni. Dohot menjalo pasu-pasu pertalian haporseoni. Asagabe huria perhaporseon ma hita. Jadi selanjutnya tajaha di ulang ni Apostel 20 ayat 22 ope hupasahat mahamunuaing tu debata. Upasahat mahamunuaing tu debata tuhata asini rohana ibana do mergogo patuguhon roha jala mangalehon sitianoni tu saluhut nabadia. Jadi ngadi pasahat Apostel Paulus akahuriyai tu debata hita peta siaho madirita. Ibana do mergogo patuguhon roha mangalehon sitianoni perjambarani tuhita sebagai huria didok tu saluhut nabadia. Indada saluhut menjalo sitianoni alai akan nabadia. Di sada Petrus sada itu apa didok di setianon nama noktong naso merlindang naso ramalos na sinipan di banua ginjang diamo. Jadi sitianoni ima nama noktong naso merlindang naso ramalos naung pinarade disipan di banua ginjang. Kalau setuluh 24 ingot hamuma siat Tuhan nido jalo emuna siatianoni. Aina makirim dohita di sitianoni jala didok siat Tuhan nido jalo emuna sitianoni balos ni ahama balos ni Tuhan Kristus sima oloi hamo. Jadi songonima pandohan ni Apostel Paulus taringo dinalaho manjalo sitianoni. Jadi songonima perdalanan ni huria joro ya hita akan naung merhaporsial jalaikon gaben na badia do hita dia dopan ni debata. Menurut aja di
di persejarah tadi hari Selasa ipataka sudah disi ondo joro ni di bata ya. Songon dia do tutu joroi di tonga-tonga ni jor. Perpangukapan mendok ondo joro ni di bata di tonga-tonga ni akajolma. Nama ringan may bana di tonga-tonga nasida jala nasida magabe bangsona jala debata saur tu nasida. Atong saunari di namar pungu hita di tonga-tonga ni huriai dang tabereng gombaran ni debata. Holan marhite sian pengajaran tabereng sian si Musa do si Joshua. Ya pernguluan ni si Joshua na manguluhon huriai. Nagabe sada gombaran sian uluan na sa sitong na ima tu hata Yesus Kristus. Nung ngabe ya tabereng ya hagogonop na parpudi jala sikop sian gambaran ni si Joshua digohi di haroro ni Yesus Kristus na padua halihon. Ngolu ni si Joshua menggombarhon godang situtu parangin ni Jehovah asa di bahini akka parange sian ngoluna maka ngoluhon parangin ni panurirang na menggombarhon ulaon dohot parange ni Mesias. Tuhita sadarion nung robe Mesiasi nung be rikot digombarhon parhubasonna alaya dong dihita hasurungan nalaho maka ngoluhon parangenai hasangapon na hinirim ni Kristus dihita akka siseanna huriana jalan nagabe arta dihita marhite mangarimangi parange dohot ngolu ni Kristus. Lam tu gorang nahita manaringoti Yesus lam tu ulina mapatulota haulion ni parange ni Kristusi. Mat sayarga siti tuloy di bagasan pardalanata siganop hari rap dohot Kristus. Ido alana buasa nang hita ikon mangalehon tiki laho mangarimangi ngolu parange dohot hata nitu hata Yesus Kristus. Asa anggiat lambagas pangan tu serta lam tugu hapor serta lam persidohot mahita tutu di janji lau manjalo baga-baga si tehano ni. Si Joshua ima sada gombaran nang takasta persejarah siap persejarah ton na marhite persejarah ton na tubuh kagabi suku-sukun sadia lelengon marlemba hamu solaho manoluk tanoi na nilehon ni Jehovah debatanyo pumuna tuhamu iman nagabe sada suku-sukun sian hata ni tuhata tu halak Israel. Jala sonari di jamaton di perdalanan ni eklesiologi ngulu ni huriai songon dia do Jesus ima rumang sian si Joshua nagabe papatarhon alus ni suku-sukun tuhita di ombason di jamaton. Sianggia matutulam tumakas madiaka pangatusyota. Di bugasan perdalanan ni ngulutta, di perdalanan ni huriai. Jadi hitama sitean baga-bagai. Hitama lau manjalo tiat-tianani. Ingat hamuma nina Apostol Paulus. Sia Tuhan ilo jalon muna sitiano ni. Balos ni Tuhata Yesus Kristus ima oloi hamotong lampatar ma dihita pangoloyoni asa gabe jangmita matutu akang oluta. Tapuji ma Tuhan lasmarohata stoguma haporsiota tapasaha madirita tu di mata. Tuhan mendongani kita martang yang baik. Ale Tuhan di mata nami tamado hami pasahaton mau diaten nami
Alana pinasupasum hami diarion. Atong lehon mabisuk di hami marhiteton di perbadiami. Nalaho mengajari hami mangulahon silomon urham. Jala mangorai hami mangulahon akka pangalosir. Patugu maha porsion nami. Asalam makirim hami ala Tuhan dihagogonop ni akka hasuri rangon me. Dinaku persejari hami taringot tu si Joshua na manggombarhon taringot tu Jesus. Songon dia dole Tuhan, panugihon ni si Joshua di bangsoi, songon dia do Jesus Kristus manguluhon huriyai na gabe ruas ni pamatang na asa sikop gabe sitean di harajaon na manoktong, harajaon na sora suda, na sora malos nang di parade di Banua Gincang. Tuhan, sian hodo jaloon nami sitianoni. Pasu-pasu mahami asa talup hami manjalo sitianoni. Pinuji mahodi abang samna sokale. Pasahat matu hami pasu-pasu me. Pasu-pasu perdagingon nasa sehat-sehat hami. Pasu-pasu pertundio nasa garaha persenam. Pasu-pasu na niulan ni tangan di balian ng di huta, di salut aka. Ulaw na niulaw ni huria mo na kanaposom. Di dia pinasila Tuhan marhasil. Padaw nasa sahi parmarasya kami. Pasu-pasu Tuhan nakadungan nami na sedang marsitaonon na dilanda banjir longsor dohot akan asing. Apo imana sida Tuhan merhita hatami. Asa tumi butar hapul rohana sida. Dingo na sida roh marsamba tua depanmu. Boy marlas ni roha memuji guarmu na sumurni. Molate ma Tuhan. Cakoma Panginoon namin marita Yesus Kristus si paluaham. Amen. So ni masahat ni persejarah tadi arion Tuhan mandongani hita saluhut.